Pasiente iha Hospital Nasionál Guido Valadares sosa rasik ai-moruk iha farmásia privada. Pasiente ne'ebé halo tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares kontinua sosa ai-moruk iha farmásia privadu, tanba estok ai-moruk iha hospital refere kontinua mamuk. Pasiente Mateus Pinto Freitas sofre moras fuan hahú iha tinan 2019, husi ne'ebá nia sempre halo tratamentu saúde iha Hospital Nasionál hodi konsumu ai-moruk rutina. Maibé pasiente ne'e haktuir ikus-ikus ne'e nia sempre simu reseita husi pesoál saúde sira hodi sosa ai-moruk iha farmásia privadu, tanba estok ai-moruk esensiál iha hospital refere kontinua mamuk. La'ós Mateus Pinto mesak mak sosa rasik ai-moruk iha farmásia privadu, maibé iha pasiente seluk mós sempre simu reseita husi pesoál saúde sira hodi sosa rasik ai-moruk. Ne'e be komesa tanggal hira mane ka. Ha'u mai ne'e, ai-moruk ne'e, ha'u mai simu, sira dehan be vitamina, ou antisida, ou be aspirin. Aspirina, hanesan kona-ba fuan nian. Ne'e mak la iha tolu ne'e, ne'e mak la iha buat ne'e mak ohin ha'u lori fali reseita ida-ne'e lori bá konfirma fali ne'ebá. Iha karik atu simu maibé sira dehan la iha, dehan bainrua mak atu telefone ba sira. Sin, ne'e mak la iha. Hanesan ai-moruk sira seluk hanesan bisi Paralon sira-ne'e, ne'e iha. Seluk iha, mas suma tolu ne'e mak sempre be aspirina ne'e sempre selalu la iha, dala ruma la iha hela de'it. Dala ruma ami mai, dala ruma simu ai-moruk dala ruma la kompletu, dala ruma ida la iha, dala ruma rua la iha, hanesan ne'e ami simu la kompletu. Agora la iha ne'e, ita labele halo buat ida tanba se ita sente bá mai, osan iha, ita bele bá sosa, sosa rasik. Osan kuandu la iha ne'e, ita lori saida bá sosa. Ita povu ki'ik ne'e, ita osan la iha ne'e, ita lori saida bá sosa. Ita ne'e garantia ba ospitál de'it. Se ai-moruk iha kompletu, ita simu agradese bá sa, agradese. Maibé kuandu la iha, ida rua la iha, ita labele halo buat ida. Tanba ne'e desizaun husi ospitál ninian. Ai-moruk sira seluk ne'e konsume hela. Suma aspirina ou be antisida ou be vitamina ne'e mak la iha. Ne'e mak la iha, ne'e mak loke semana ida ona. La iha, entaun ai-moruk la kompletu ne'e, ita hemu ne'e, sampai garo hela ita-nia moras ne'e. Se ai-moruk ne'e kuandu ita simu ne'e, tenke ai-moruk ne'e kompletu para bele kura ita-nia moras. Agora ai-moruk mai maka dehan ida la iha, rua la iha ne'e, ita hemu labele, nia labele kura ita-nia moras. Tanba ne'e pasiente Mateus Pinto husu Ministériu Saúde ne'ebé lidera husi Ministra Elia dos Reis Amaral atu sosa ai-moruk bazeia ba pasiente nia moras, nune'e pasiente labele sosa beibeik ai-moruk. Husu ba be governu, ai-moruk ne'ebé mak la kompletu ne'e, tenke ser kompletu, halo kompletu ne'e, para ne'e, ami ne'ebé mak hanesan nu'udar povu baibain. Se karik ami hanesan kona-ba ami ne'e kan, ami ne'e povu ki'ik ne'e, ami la iha servisu. Maibé se karik ami osan la iha ne'e, ami lori saida bá sosa. Tanba ami ne'e depende ba ospitál de'it. Ospitál mak bele fó ai-moruk hatene ba ami-nia moras. Ami garantia ba ospitál. Se ai-moruk maka mai maka balu iha, balu la iha ne'e, ne'e oinsá, ne'e kura ami-nia moras ne'e oinsá. Tanba ida-ne'e maka ami husu ba governu. Se bele karik, bele ha'u tau orsamentu ne'ebé maka agora daudaun nonu governu agora aprova ne'e, tenke sosa ai-moruk ne'ebé halo kompletu para bele ami povu ki'ik sira-ne'e bele ami sente dehan katak ne'e ai-moruk ne'e kompletu bele kura ami-nia moras. Se ai-moruk la iha, balu iha, balu la iha, yang jelas ami mak nune'e hela de'it. Iha orsamentu retifikativu tinan 2023, ne'ebé ho montante dolar amerikanu toko 6, aloka ba Ministériu Saúde hodi kompra ai-moruk ho pedidu urjente atu rezolve problema ai-moruk iha fasilidade saúde sira iha territóriu nasionál, maibé pasiente sira kontinua sosa rasik ai-moruk. Antes ne'e mós, jornalista konfirma kona-ba ai-moruk balun estok mamuk iha fasilidade saúde munisípiu Dili. Portavós Ministériu Saúde, Vidal Lopes, relata, Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku kada loron sempre distribui ai-moruk husi armazén ba fasilidade saúde sira. Celina Lopes, Dilma Suzeti, GMN.